Hello, hello my beautiful people. Hehe, ni kwa mara nyingine tena behind the MIC muri kumwe na Amigo Amin Chaga. Hope you are doing so good. Ndakubwira ati ikiganiro turimo ni SMS Sky Media Show. Uno munsi rero dufise what? Dufise rero inkuru iriko iracana cana hariya hirya no hino. Ni umuririmvyikazi w'Umurundi Natasha. Natasha rero ubona yuko aheruka gukora n'indirimbo yiwe Nushimwe, indirimbo yagiye irakundwa cane n'abantu benshi batandukanye. Ni indirimbo yo guhayagiza Imana. Uyu rero Natasha biraboneka yuko iyi 2022 ariko arakora cane. Ni umuririmvyikazi ubona yuko atanguye gukora cane gose kuva uno mwaka wagatangura. Rero ejo yashoboye gusharinga ifoto n'utuvideo vyerekana yuko uyu Natasha ari mu gikorwa c'ikintu tutarashobora kumenya, aho mu gatondo ejo yazindutse ashobora gupostinga ifoto, ndetse aza no kuvyusura aca ashirako n'akavideo biboneka yuko uyu Natasha ari behind the scene y'indirimbo yiwe ariko arakora. Ndababwira yuko uyu Natasha mu bigeme bakora b'Abarundi, kandi iyo bavuze ati kwatsa umuriro yatsa umuriro, la boss arimwo kuko murazi uyu mwigeme arakora cane, arakora cane. Nawe mwigeme afise subscribers benshi kuri Instagram. Vyumvikane yuko uyu mukobwa arakora cane, arakora cyane kabisa, kandi bigashimwa. Rero wewe witeguriye gute kwakira iyi ndirimbo ya Natasha muri 2022? Ashobora indirimbo yiwe nshasha, ndetse akaba ariko aranayikorera n'amashusho. Ntituzi yuko izosohokana n'amashusho canke hazobanza gusohoka audio, ariko uko tumenyereye Natasha, bavuze gusohora asohorera rimwe video na audio ya. Ntawuzi rero yuko Natasha azobandanya aririmba gospel canke azobandanya agomba asubire, mugabo uko biboneka kose ntabwo ari gospel, yani indirimbo isanzwe, kuko uravye ukuntu Natasha yari yambaye, biraboneka yuko iyi clip izoba ifise inguvu. Ni clip izoba ifise inguvu kabisa. Navuga yuko bidapfiriye ahandi, urabona yuko na location ariko arakorera muri location zimeze neza, design, imyambaro, iki ya. Ni umuririmvyikazi kandi w'Umurundi, ni umwe mu baririmvyikazi b'Abarundi yirekura cyane iyo ariko arakora clip video ziwe. Niwe muririmvyikazi mu Burundi yirekura akambara ya. Uravye kuri social media ziwe, Natasha Lanoma niwe muririmbyi navuga yuko ash sinzi. So rero dusangize comment yawe utubwira ati ibintu ndabibona gutya, haba kuri Facebook canke hehe. Ni kuri Sky Media Burundi, always muba muri kumwe na Amigo Amin Chaga mu kiganiro SMS Sky Media Show. Kuwundi mwanya no kukandi kanya, bye bye, ciao ciao.